အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်ဆက်ရောင်းနေမှာဒီနေ့မှာတော့စာရေးဆရာမင်းမြတ်သူရာရေးသားခဲ့တဲ့စုကြည်ပန်ချမ်းသာဆိုတဲ့ဝတ္ထုဇာတ်လမ်းအပိုင်း1ကိုတက်ဆက်ပေးသွားကြပါမယ်။ကဲအစီအစဉ်စလိုက်ရအောင်တနေ့တစ်နေ့မြေလာပိုင်းမြို့တစ်မြို့ရဲ့ကျယ်ဝန်းတဲ့ဘုံကြီးကျောင်းဝင်းတွေမှာအသက်14နှစ်အရွယ်လူငယ်တစ်ယောက်ကမနက်စောစောထပြီးတော့ခရီးပန်းများကိုကောက်ယူနေပါတယ်လူငယ်ကကောက်ယူရရှိတဲ့ခရီးပွေများကိုတန့်စင်တဲ့ငပြောရွက်တရွက်ပေါ်မှာစုပုံလိုထားပါတယ်။ဒီအချိန်လူငယ်ရဲ့အနောက်မှာရွာရွာလေးနင်းလာတဲ့ခြေတံကိုကြားလိုက်ရပါတယ်။လူငယ်ကလှည့်ကြည့်တဲ့အခါသူ့နဲ့ရွယ်သူခံဝင်ဝဲမိန်းကလေးတယောက်ကိုမြင်လိုက်ရပြီးမိန်းကလေးကသူ့ကိုကြည့်နေတာကိုမြင်ရပါတယ်။နင်ကဘသူများလဲလို့မေးတော့မိန်းကလေးကတစ်ဖက်ခြံကိုလက်ညှိုးညွှန်ပြပြီးငါကဟိုဘက်ခြံကလေးလို့ဖြေပါတယ်။ဩနင်ကအစ်စ်ရောက်လာတဲ့ရေးပိုင်ကြီးရဲ့သမီးကိုဘာလာလောက်တာလဲမနက်စောကြီးအိယာအနိုးလို့ဝရဏားကြည့်လိုက်တော့ခရီးပင်အောက်မှာနေုံတွေ့တယ်ဒါကြောင့်နင်းတဲ့သူခရီးပန်းကောက်ဖို့အတွက်ဆင်းလာတာငါလည်းခရီးပန်းတိတ်ကြိုက်တယ်လို့ဖြစ်ပါတယ်နင်းခရီးပန်းမကောက်ပါနဲ့ဟမ်ဘာဖြစ်လို့လဲငါကောက်ပေးပါမယ်ငါကောက်နေတော့မှနင်းကအပင်အောင်ကနေစောင့်နေပေါ်ဆိုတဲ့လူငယ်ရဲ့စကားကြောင့်မင်းကလေးရဲ့မျက်နှာပြုံးအောင်တန်းသွားပြီးတော့သူမရဲ့ခေါင်းရုံလက်နဲ့သိမ်းကတင့်မျက်စုံမှာထိုင်ပြီးတော့Thank you ပဲလို့ပြောပါတယ်။ Thank you ဆိုတာဘာလဲ။ကျေးဇူးတင်တယ်လို့ပြောတာ။နေရာလဲဟဲ့ဒါတော့မသိဘူးလား။နေရဲ့တီချဲကတခုခုပင်ကျေးဇူးတင်တယ်လို့ပြောရမယ်ဆိုတော့သင်မပေးဘူးလား။တီချဲဆိုတာကရောဘာလဲ။တီချဲဆိုတာဆရာမကိုပြောတာ။ငါမှဆရာမမှမရှိတာ။အိုး sorry sorry နေရဖုန်းကြီးကြောင်းသားပဲဘလို့လုပ်ပြီးတော့တီချဲရှိမှလဲ။sorry ဆိုတာရောပါလေ sorry ဆိုတာဝမ်းနေတာကိုပြောတာဟဲ့အောင်မလေးနေရလဲဟဲ့တီချဲမရှိရနဲ့ဝမ်းနေရမှာလားဒါဟာဝမ်းနေစရာမဟုတ်ပါဘူးငါမှဆရာတော်ရှိတယ်ဆရာတော်ကလောကနီတီလဲသင်ပေးပြီငါလဲအတွင်းအောင်ချင်းအပြင်အောင်ချင်းကျွတ်လို့ရတနာရွှေချိုင်းတော်မှာအန်နေပြီလို့ပြောတဲ့အခါမိန်းကလေးကလဲစိတ်ညစ်တဲ့ဟန်နဲ့ခေါင်းအောင်ကုတ်ပြီးတော့ငါပြောတယ် sorry ဆိုတာစကားမှားသွားလို့ဝမ်းနေပါလေလို့ပြောတာဟဲ့စကားမသွားရည်နဲ့များဝမ်းနေစရာမလိုပါဘူးငါတို့ရဲ့ကျောင်းမှာကျောင်းသားတွေရောကိုရင်တွေပါစအံ့ရင်ခဏခဏမှားကြတာပဲနင်ပြောသလိုသာမှားတိုင်းဝမ်းနေရမယ်ဆိုရင်တစ်ချောင်းလုံးဝမ်းနေလို့ဆုံးမမဟုတ်တော့ဘူးလို့ပြောပါတယ်မိန်းကလေးကလည်းလူငယ်ကိုရှင်းလေရှုပ်လေဖြစ်နေရကြောက်ထပ်ပြီးရှင်းဖို့အတွက်မကြိုးစားတော့ပဲစကားလွှဲတဲ့အနေနဲ့ထားပါတော့ဟဲ့ဒါနဲ့နင်ပြောရတဲ့ထဲမှာလောကနီတိဆိုတာပါတယ်အဲ့ဒီလောကနီတိဆိုတာဘာလဲလောကနီတိတောင်မသိဘူးဆိုရင်တော့နင်အတော်ညံ့တာပဲ။ဆရာတော်ကမိတ်နေ။လောကနီတိဆိုတာလူတွေလိုက်နာကျင့်သုံးရမယ်ကျမ်းတဲ့။နီတိက၃မျိုးတောင်ရှိတယ်။လောကနီတိ၊ဓမ္မနီတိ၊ရာဇနီတိတဲ့။ဓမ္မနီတိဆိုတာဖရာဟောကျမ်းအောင်ဆိုတာ။ရာဇနီတိကတော့မင်းအစိုးရတွေသုံးတဲ့ကျမ်းနဲ့မှတ်ထား။ဒီလိုမျိုးလူငယ်ကဆရာကြီးလှုပ်ပြီးတော့ပြောလိုက်တဲ့စကားကြောင့်မိန်းကလေးကမျက်လုံးပြူးသွားပြီးနင်ကပညာရှိပဲလို့ချီးမွမ်းပါတယ်။ဒီအခါလူငယ်ကရှိမောပြီးတော့ဒီလောက်လေးပြောတတ်ရုံနဲ့ပညာရှိဆိုရင်တော့ငါတို့ရဲ့ចောင်းကចောင်းသားတွေအကုန်လုံးပညာရှိဖြစ်ကုန်ပြီလို့ဆိုလိုက်ရမိန်းကလေးကပြုံးပြီဒါဆိုရင်လဲလောကနီတီတွေကနည်းနည်းလောက်ရွတ်ပြဆန်မာလို့ပြောပါတယ်သဗ္ဗာနတိခတ်သိမ်းတော်မြတ်တို့သည်ဝင်ကနတိကောက်ကွေတော်သဘောရှိကုန်၏သဗ္ဗေဝနာခတ်သိမ်းတော်တော်တို့သည်ကထမယာထင်းဖြင့်သာပြီးကုန်၏သဗ္ဗဝိထိယောခတ်သိမ်းတော်မိမတို့သည်လဲနဝတကေစိတ်ငြိမ်သောအရာကိုရရှိသောမကောင်းမှုကိုကရေပြုမဲပြုသည်တဲ့မှတ်ထားနင်တို့စာလည်းဟဲ့မိမတွေမကောင်းချောင်းရေးထားတာပဲငါလည်းမသိပါဘူးဆရာတော်သင်ပေးတာကိုရွတ်တာလေလူငယ်ကလည်းပြောပြောဆိုဆိုနဲ့မိန်းကလေးအတွက်ခရီးပန်းများကိုကောက်ပေးနေပါတယ်မိန်းကလေးကလည်းခေါင်းဝင်ကိုသိမ်းပြီးတော့တက်မြက်ဆုံးမှထိုင်ဆောင်နေပါတယ်ခဏကြာခရီးပန်းများအသင့်တင့်ရတဲ့အခါလူငယ်ကမိန်းကလေးရဲ့လက်ဖွားလေးကိုထည့်ပေးပါတယ်။မိန်းကလေးကလည်းခရီးပန်းများကိုအားရပါရနန်းရှုံပြီးတော့တိတ်မွေးတာပဲ။ Thank you လို့ပြောလိုက်ရာလူငယ်ကလည်းယေရှုတင်တယ်လို့ပြောရမှာပေါ့။ယေရှုတင်ရင်နောက်နေ့လာကြရုံလေ။ယေရှုတင်တာနဲ့ပဲငါဘာလို့လာရမှာလဲ။နေ့မျက်နှာကိုမြင်ငါစိတ်ချမ်းသာတယ်။ဒါကြောင့်နေ့ကိုအမြဲလာခိုင်းတာ။ဟိုးဘာလို့လျှောက်ပြောနေရလဲ။ငါသွားတော့မယ်ဆိုပြီးတော့မိန်းကလေးလည်းလူရွေးရဲ့စကားကြောင့်ရှက်ကိုးရှက်ကန်ဖြစ်ကခေါင်းဝင်လေးကိုလေထဲမှာတလူလူလွှဲအောင်ထွက်ပြေးသွားပါတယ်
လူငယ်ကလည်းမင်းကလေးရဲ့နောက်ကျောင်းကိုမျက်စိတဆုံကြည့်ပြီးတော့ကြည်နူးချမ်းမြေပြီးတော့ကြံ့ရဲခဲ့ပါလေ။အဲဒီနေရာလူငယ်လေးလည်းမင်းကလေးရဲ့အကြောင်းစဉ်းစားနေတဲ့အတွက်ကြောင့်ရာခုကြိုနောက်ကျခဲ့ပါလေ။ဆရာတော်ကြီးဆုံးမပေးဖို့အတွက်အာယုံစုံနောက်ကျတာကြောင့်ဦးစင်းကြီးကလူငယ်ရဲ့ခေါင်းကိုခောက်ပါလေ။လူငယ်ကလည်းဝမ်းမနဲ့ပဲနဲ့ဆက်ဖြစ်ဖြစ်လှုပ်ပြီးတော့တာနေပါလေ။အဲဒီနေ့တနေ့လုံးလဲမင်းကလေးရဲ့အကြောင်းသာစဉ်းစားနေပါလေ။နောက်တနေ့ကိုရောက်တဲ့အခါလူငယ်ခရီးပန်းကောက်တဲ့နေရာကိုမင်းကလေးကရောက်လာပြန်ပါလေ။ဒီတစ်ချိန်မှာတော့သက်မြက်ဆုံးမှထိုင်မနေတော့ပဲလူငယ်နဲ့အတူခရီးပန်းများကိုကောက်ပါလေ။နင်းထိုင်နေပါဟဲ့။နင်းအတွက်ငါကောက်ပေးပါမယ်လို့ပြောလိုက်ရာမင်းကလေးကလည်းနင်းတယောက်တည်းကောက်ရင်ပင်ပန်းပါတယ်။ငါလည်းပဲကူကောက်ပေးပါမယ်လို့ဆိုကာခရီးပန်းများကိုလူငယ်နဲ့အတူကောက်ပါလေ။မြေပေါ်ကျွေးကျနေတဲ့ခရီးပန်းများကိုအပြိုင်ဆိုင်ကောက်ကြရင်းနဲ့တဦးနဲ့တဦးတွန်းထုံမိကြပါလေ။ဒီခါမင်းကလေးကလည်းအတန်လွန်လွန်ကလေးနဲ့ရီမောပါလေ။ခရီးပန်းများကောက်ပြီးတဲ့အခါမင်းကလေးကသူ့မရဲ့ခေါင်းဝင်အိတ်ထဲမှာလက်တော်ခန့်ရှိတဲ့စကူဘက်ကလေးကိုထုတ်ပြီးလူငယ်လေးကိုပေးပါလေ။ဒါကဘာများလဲ။နင်းစားဖို့အတွက်ယူလာတာချောကလက်လို့ခေါ်တယ်။ချောကလက်ဟုတ်လား။ငါမချဘူးပါလား။ငါချဘူးတာမုတ်ကျွဲသေးမုတ်ပိုင်းနောက်မုတ်စိမ်းပေါင်းစတဲ့အရာတွေပဲ။နင်ကဘယ်ချဘူးမလဲ။ဒါကဘီလက်ကလာတဲ့မုတ်။နင်စားကြည့်ပါလား။ချိုးစိတ်နေရပဲ။အေးဘီလက်ရီကိုတော့ဆရာတော်ကြီးကစွန့်လို့ငါတောက်ဘူးတယ်။နင်ပြောတဲ့မဟုတ်တော့မစားဘူးသေးဘူးလို့ဆိုကလူငယ်ကလည်းစက်ကူဘတ်ကိုခွာပြီးတော့မင်းကလေးကျွေးရဲ့ချောကလက်ကိုတခိုက်ကြိုက်ပါလေ။ပြီးရနောက်ရှာဝေါ်မှာအရသာခံပြီး"အေးဟုတ်တယ်။သိတ်ကောင်းတာပဲ။ချိုးစိတ်နေရပဲ"လို့ချီးမွမ်းပါလေ။ဒီခါမင်းကလေးကပြောပြီးတော့"နင်ကြရင်ငါနောက်ယူလာခဲ့ဦးမယ်။ဒီနေ့တော့ပြန်တော့မယ်"လို့နှုတ်ဆက်လိုက်ရာလူငယ်ကလည်းခေါင်းညိတ်ပါလေ။လူငယ်ကလည်းမင်းကလေးရဲ့နောက်ကျောင်းကိုကြည့်နေရမှရှာခုကြိုးဖို့အတွက်တတိရတာကြောင့်ကျောင်းကိုပြေးပါလေ။နောက်တနေ့ကိုရောက်တဲ့အခါမှာလည်းမင်းကလေးကလူငယ်စားဖို့အတွက်ဘီလက်မမုတ်တမျိုးကိုယူလာပြန်ပါလေ။ရှော့ဒါကနင်းအတွက် cheese လို့ဆိုလိုက်ရာလူငယ်ကနှာခေါင်းရှုံပြီးတော့ cheese ဟုတ်လား။ငါ cheese မစားချင်ပါဘူးယွန်စရာကြီးလို့ပြောပါလေ။ cheese မဟုတ်ပါဘူးဟဲ့ cheese ပါမြန်မာလိုဒိန်ငယ်လို့ခေါ်တယ်စားကြည့်စမ်းလို့ပြောလိုက်ရာလူငယ်ကမဝင်မရဲနဲ့ချီစတုံးကိုယူပြီးတော့ဝါးစားကြည့်ပါလေ။နင်းဟာလည်းငန်ကြီးကြီးရတာကြီးငါမကြိုက်ပါဘူးလို့ပြောတော့မင်းကလေးကလူငယ်ရဲ့အမိုးရွာကိုကြည့်ပြီးတော့ရီမောပါလေ။ဒါနဲ့ငါတို့နှစ်ယောက်ခင်းတာကြပြီ။တယောက်နာမည်တယောက်မသိရသေးဘူး။နင်းရဲ့နာမည်ကိုပြောပါအောင်လို့မေးလိုက်ရာလူငယ်လေးကငါ့ရဲ့နာမည်ချမ်းသာလို့မိတ်ဆက်ပါလေ။ချမ်းသာ?ချမ်းသာ?နာမည်လေးကခေါ်လို့ကောင်းတာပဲ။ငါရဲ့နာမည်ကတော့လူစီလို့ခေါ်တယ်။ဘာ?လူစီ?ဟုတ်လား။နင်းနာမည်ကလည်းနားချက်စရာကြီးပါ诶။ငါမခေါ်ရဲပါဘူး။ကျောင်းနာမည်ကိုပြောတာပါဟဲ့။မြမနာမည်ကတီတာတဲ့။တီတာလို့ပဲခေါ်။တီတာဆိုတော့တီတာဒေဝီမင်းသမီးပေါ့။ဒီနာမည်ကိုတော့ငါကြိုက်တယ်။တီတာလို့ပဲခေါ်မယ်။ဒီလိုနဲ့ဘုန်းကြီးကျောင်းသားမောင်ချမ်းသာနဲ့ကွန်ဖရင့်ကျောင်းသူကလေးတီတာတို့အစိုးရခင်မုန်းဖွဲ့ပြီးတော့နေထိုင်ခဲ့ကြပါလေ။ချမ်းသာဖုန်ကြီးကျောင်းသားများလှုပ်လေရှိတဲ့ရာခုကြိုခြင်း၊တုံးခေါက်ခြင်း၊ရေငင်ခြင်း၊ကနုတံဆေးခြင်းစတဲ့အလုပ်များကိုလုပ်ကင်ပြရတဲ့ကျောင်းနောက်ဘက်ခေပင်ကြီးအောက်ကိုသွားပြီးစာကျက်လေရှိပါလေ။ဒီအချိန်မျိုးမှာတီတာကလည်းချမ်းစီရိုးကိုကြော်ပြီးတော့ချမ်းသာရှိရာကိုရောက်လာလေရှိပါလေ။ချမ်းသာစားတော့ဖို့အတွက်စားတော့ဖွဲ့ရာအမျိုးမျိုးကိုလည်းယူလာလေရှိပါလေ။ချမ်းသာကလည်းတီတာမရောက်လာတဲ့နေ့များမှာချမ်းစီရိုးကသာတမျောမျောလုံးနေမိပါလေ။စာလဲကြက်လို့မရတာကြောင့်ခရီးပင်ကြီးရဲ့အောက်မှာငန်ငန်ကြီးထိုင်နေပါလေ။ညအောင်ရောက်တဲ့အခါဦးစင်းကြီးရဲ့ရှေ့မှာကောင်းစွာစာမပြနိုင်တာကြောင့်ဦးပစင်းကြီးရဲ့ရိုင်းနှက်ကိုခံရပါလေ။နောက်တနေ့ကိုရောက်တဲ့အခါမှာတော့ခရီးပင်ကြီးအောက်ကိုတီတာရောက်လာပါလေ။မာမီနေမကောင်းလို့ဖဲဝိုင်းမသွားဘူးချမ်းသာ။ဒါကြောင့်ငါအပြင်ကိုမထွက်တာလို့ပြောပါလေ။တီတာရဲ့အမေကမင်းကတော်များစုပြီးတော့ရိုက်လေရှိတဲ့ဖဲဝိုင်းကိုနေစဉ်သွားလေရှိပါလေ။တီရာရဲ့ဖခင်အရေးပိုင်ကြီးကတော့မြို့လယ်ကောင်မှာရှိတဲ့ရုံးကိုမနှဆဆောကလေးကထွက်လေရှိပါလေ။ဒီလိုအချိန်မျိုးမှာတီရာကချမ်းသာတို့ရဲ့ဘုန်းကြီးကျောင်းဝင်းဘက်ကိုလာလေရှိပါလေ။တနေ့မှာတော့ချမ်းသာကမာလကာဘင်မောကိုတက်ပြီးတော့မာလကာတိခွင်းရင်နဲ့တီရာတို့ချမ်းဘက်ကိုကြည့်လိုက်ရာခေါင်းဝင်လေးတစ်ဖက်ဖက်နဲ့စပိန်စီးနေတဲ့တီရာကိုမြင်လိုက်ရပါလေ။တီရာရဲ့စပိန်လေးကလည်းဘီလက်မမာယူထားတဲ့စပိန်ဖြစ်တာကြောင့်အလုံးမဲလှပါလေ။နောက်တနေ့တီရာနဲ့တွေ့တဲ့အခါတီတာနင်မနေ့ကစပိန်စီးနေရလားဟုတ်တယ်လေဘာဖြစ်လို့လဲဘာမှမဖြစ်ပါဘူးတီတာရဲ့
ne sabain si da ji lo kaung lo ba di lo byo de chan da yi saka chaung ti da a pyaung mi lo da so yin nin ga yo sabain si da da la be si da ba ma le ti da ye sabain si ya le ji ba bi da ne phong ji chaung da ne sabain ta cha si ba be lo pyaung lai ya ti da da so yin nin ung ga sabain si ti me me lo pyaung ba de chan da ga ro yin ngat dong yi rwin ne u cha ta ke do a lon me pyaung shwin daw ba de tu ha sabain si chin ni ya phit ba de မျိုးရဲကိုဆုံးခံထွက်ရင်းနဲ့သူနဲ့ရွယ်တူကောင်းလေးများစပိန်စီးသွားကြတာကိုမြင်တဲ့အခါတန်တောင်းငေးမော့ကြည့်ဦးပါလေသူတို့ရဲ့ကံကြမ္မာကလည်းကောင်းမွန်ပေးသွားလို့လည်းတွေးတော့ခဲ့ပူပါလေရခုတော့သူလည်းပဲကံကောင်းသူတယောက်ဖြစ်ရပါတော့မယ်အဲ့ဒီနေရာညနေတဲ့အထိအိတ်ဆက်လို့မပြောပဲအိမ်မက်ထဲမှာစပိန်ကိုကျွမ်းကျင်စွာစီးနေပါလေဒီလိုနဲ့နောက်တစ်နေ့မှာတော့တီတာကညနေစောင်းတဲ့အခါစပိန်ကိုယူလာ
Sabin Sijin Zone, now can be the thing you worry. Dida Ale, Chanda, I cannot go to you. Manita Nine, Tengai Bishabari. Dida, Tengai Bimujo, Chanda, Timanaki Shibari. Attention, Sabin Si Debian out, Dida. Lambo, Toyang, Chanda, look, Collia. Chanda Ale, Moe Mayene, Pibamana, Dida, Yellow Bibari. Pibari, ha. Neunga, now can it tame my bolo, Biorajo. Chanda, Lamabo, Sabin, don't you get worry. Lamo Yodeka, Chanda, Savimbo, Dabari. Dida Tango Lene Tami. Go Mamata Chanda Lusuga, and now Gani Tenga Bibari. Chanda Ale, Kana go Adanizon Tenga Miro, Mabu Levo Juzani Bari. Kong Sim Pinyajo, Savaye Shayale, the Pipi Mianabari. Dichema Dida Elo, the Zondioka Swega Miro. Hey Dida, out Danzari, a pillow Savain see the Minia Little Sulia. Dida Legibi. Akoli, Dida Elo, Luba. To Masida deu, Lejali Melo Sobido, a deme yoga mari. Did I a go one way dore, Pajain Sore dua, the boss sobido, did I low, Malobe? Outdansa Kauni Isora, Dilo Atinama, Mamalu Biosovari. Chanda Ale, Sabayo, Gonsi and Dai Shane, Jantoya to Sinelia, Matina Najo. Dida, did I loba on sobido, a tatalan or Hindivari. Tabi met Sabaya to Pibi Shamia Navi, Quid Koo Yodeka. The lake how we mouch out of body. Chanda le me woman, not about my lay middle. Kaune jacke saumiga, do me a piajala body. Dida ling eda bow or hebido, Chanda and you be like the body. Tavi made Dida a go pajaya, do my low choking have you. Daya, daya mani ego, pita on nedi elo sobi, Savayo juga, Dida so called the body. Dida le jonga in it, do my go now badasha body. Chandale, Lejaniama Lule Tabido, Pony Jumbo Pianagari. Did I a ghost or a duo? Do Lenyungang out Tobio, Outdansa Gaulu Biodogari. Do ye boa, the lauti outdanjani villa. Pony Jonda Boale, Mianang Elavala. Pony Jonda Miazua, Bodae T.A. Elma Colombi, Gamukudu Miao Nizne Logayami mate. Outdansa Gomia Pili Malalu Dubio, Shinama Song Pinivari. Nalonda Eole. สู่ตะช่องอ่ะสัดเต็มสู่เนี่ยวิ่งเหเรลุสู่ได้มาดิฉันตาอัตตะ35เนี่ยอยู่ดิตะคามมาไม่ลุกขึ้นปุ๊ดเลยลุกกูสัดเต็มลุกกันเก็บไปอะไรลุกก็รอตุบบ่าวสัดเต็มต้องตะเดะลุกไปဖြစ်ပါดิ สามัญเจเดียกองนี่ตีไปรอดสู้ไปรอพยายามด่าเราไม่ปิดตาซะเจ๋งลงเนี่ยตาอ้วยใหญ่ไปอุบเซนจีใหญ่เดอะนาฉันตาเยชินเวนาวรอลงว่าไม่มีไหนแกบ่าวตะบักขันจ่าเรกาตีดาเคเป็นจีเอาหยอดละไปฉันตาตีดาอูมีนาเนี่ยอลุเมเปียวชิมีตีดาเยไม่ตุยอะขวัญเนี่ยตองสิเนบีจ่าไล่ดาลุเปียวเรกาหอดเดฉันตาเยเนี่ยงาซะเป็นซีเต็มเบยเนี่ยงาโกบ้าจ่ายอกลาบี ငါ့မမီနဲ့တိုင်ပြောရလေဒါကြောင့်မမီကဖုန်ကြီးကြောင်းဝင်းနဲ့ဝတ်သွားရဘူးဆိုတော့အမိန့်ထုတ်ထားတယ်အစီခံနေကိုလည်းငါ့ကိုစောင့်ကြည့်ဖို့အတွက်မှာထားတယ်ဒီနေ့ကတော့နင့်ကိုတိတ်တွေ့ချင်လို့အစီခံနေကိုလက်ထိုးပြီးတော့လာတွေ့ရနင့်ကငါတိတ်တရီရတာပဲလို့ပြောပါတယ်နင့်မမီကဖုန်ကြီးကြောင်းဝင်းနဲ့ဝတ်သွားရဘူးဆိုတော့ငါနဲ့မတွေ့စေချင်လို့ပေါ့ငါ့ဘာဖြစ်နေလို့လဲ
Nenok pungji jauh nari ya, awak dah cari, asyik dah masih ulat. Di lo lumiu ini, seorang orang mana yang ulat mami ya beli. Ba, pungji jauh nari ya, awak dah cari, hoda. Ngaruh mana soi tabir lo jago jor le, tungkau le, bangku le, wilai daya le, songkan tuan le layar le. Awak dah cari lo do, baru kuma malu ya bau. Alat cai ni malay, sariu mana mana dijar le, ni dah tahu dia jaya le, payah kau nari jaya le, loga ni dia le. Cuan-cuan cincin daya ni, loga ni dia muda dah duri ada, akan ada dura. Nego bahaja yang suri kawal le, loga ni dia tak boleh mahu, dia kawal akan ada dura lupa orang leka, tidak ada. Ngalai pun mesti bahu cinta ye, ngalor nenek duri ni ada lupa orang, nenek sekarang lupa ni aye, cincin kau lupa mana dia, tiga si cinta dah belu lupa lagi, cinta ye si ni malu, mewu mewu pop jalan ni, wina ada mewu pop bagai bari. Ari wena, mesti wena pihut lesu lau lo. Chanda korang le, adik bapa pon angge bau. Ari ni ada dia le, Chanda ni cincin jangan ni kebiri lau. Ngah tua lo meh Chanda, lau lewe akun ini yang terlalu ke meh. Ngah aku pasai ni doyen dah, tika biro ni baru macam apa ni? Tika Chanda le kau ni biro. Tiga orang ni mah buat ni, ngah lu pungji jauh nari ya, tika dah bida ba. Tu yau dia dah, amnya dah tahu lu si apa. Ngaruh ada kan dah barai sobi, lina suap jauh sobari. Tapi baru, tiada cahaya sahaja, kaya benci awam mana sesuatu yang sila biru. Good morning cahaya lu nasi laya, cahaya memang cobi, bahari belai lu mibari. Bolo nasi dah he, kesan ni luar, dia ni dia tuin di luar nasi de, kau tu nenek he malu dia belai. Ha, nenek nasi dah le, dia belai masih lagi dah. Mana kena kau jenis lemasiu, so jenis lemasiu, nana kena melu piara, tiada kau kau bari. Ngalai mesti bau cahaya, mami dua orang dia ni dia tuin di luar benau sade. Mana bain tuin kau tu nana kena malu nau sade, nyanyi bain tuin le, kau tu nyanyi kena malu nau sade. Di luar soi orang ni nau sade, izi ahi bala, kau tu nana kena malu nau sade, so tu nana kena malu yo nau sade ulah. Di luar orang benau sade bama le ha. Chanda, please sit down lu sura ya. Chanda, memang jauh bi. Lambi mi ha, bahari belai lu miro. Tiada depan si mawi. Jesus juga biar thay malu ni om biara. Ngau thay ngai nara hub bawi. Bahasa lu siapa ni biro? Jesus juga lu biara dale. Nen thay si jeng ngau thay mawo. Jesus juga lu biara siam lu bawu. Nenek lu kah bawi he. Si jeda i mule dulu ya. Kuku kain. Siapa ni? Jesus biu biu lo terbiar jari. Siapa kuat juga bahasa ini? Jesus biu biu lo siapa kuat juga bahasa lo biar ni? Ha? Di luar sana siapa lagi yang awal siapa kah ini mah? Hey Chanda, siapa kuat juga asal lo main ni? Tak kah mah? Jesus biu biu lo siapa kuat juga asal lo main mahu? Nampak tu lo sana siapa lagi yang jenis itu mulai tu mahu ulah lo mila ya? Tiada hal yang seni seni pilihan dia jauh, seni mahu dalam jual jauh bay, kasih seni bari. Tiga cendera sahaja biro. Tuduh bahaya Yesus tidak cinta mengalami ini le. Mengalami dia orang mabari. Yesus mesti dah tahu tuh ni. Naya cinta le seni itu kami ini le. Tuduh bahaya Yesus tidak bosan lalu meyeji le. Dah jauh Yesus dengan surat sekarang naya lagi malu itu membiar le. Yesus sekarang surat lalu ini biar le sekarang mau. Ngarupnya Maria Yesus sekarang naya lagi malu biar. Lalu meyapudan le sekarang. Bob biar piang malu ya bulu siapa lagi yang menjawab dia sobi. Lainnya dia sekarang biar jalan ya. Conference jangan dulu le. Pungji jangan dah sekarang dan doa nanti ni ya siapa ni. Kena aja malu dia. Dari utara lepas, ane dua coklat juga le. Xiao sobi dua beli ya. Chanda le coklat juga dua hampir mari. Di cuma kebenci ya nau. Di dahye aku pasang yang lebih dua. Lagu bau terlebih mari. Pasang yang le. Mereka jalan di coklat dong leu cina nanti biro. Tiada, ni mai melai dah. Aku dah sah kau ni, apa yang aku lu, andia mana ada mula. Tua, aku biasa lu jauh hari. Tiada le pasang yang sekarang betul biasa, kau ngau di siapa hari. Di mana aku dah sah kau? Mereka yang kau mana, sekarang si dulu lalu melai ya. Cinta pasang yang sesi biro. Jauh aku dah sah kau lu mukaw mana, jauh aku dah sah mahu lu jauh lagi ya. 爸讲下来，这哈哈是毛话的。
phong nhi chào ta, ông đang sao mà u la? Mấy anh hai đứa đồng nghiệp anh lấy chào này này đâu la? Anh lấy sự khác biệt đâu la? Bị lại cả là để xa xa để xa bu đâu la? Ông đang chào đồ, ông đang chào để biểu lão ba đấy. Mấy anh mà khai này u la? Thì mày, cháu đưa ông đang chào để lộ, ba đứa khu mà lộ vũ vậy? Cú đồ cắm mũ về lộ đấy. Đã cho ông đang sao mà hậu bu lộ biểu nhà nhà? Ba nhà nhà xin mua bi rồi. Ông đang sao? Ông đang sao bảo về quá? Mấy nào được chứ? Anh em mà này sự khác biệt là tuổi nọ. Ngã là tiền này mình mới sửa bị đó. Tiền này là ở xoay cả. Phong chi trong này là thua đó bà đi. Chẳng đó là đó ta chẳng được cố lông được sát sát trong những bí đó chẳng yên khai bà đi. Tiền đó tự cố này tuyên tí khai nhà mấy lúc mà chá thả bà đi. Thì chẳng mà chẳng đó là nào cả này các bí đá chỉ giao là bí đó. Sẽ mà gặp phía này bí là chẳng đó là lỡ cả này tiền này mà sửa thả lấy lấy quá. À miêu yêu này miêu mèo sửa đó sẽ gặp phía tí ai ý đấy. Mấy này thì gặp này bây giờ các bạn ở đây sao rồi? Bao lâu nữa mới qua được đây nhỉ? Chẳng đã các bạn phiền nhau sao khai nhà mình? Mà hậu vụ các bạn gì vậy? Chỗ đó là khu vực mà mình vừa đi rồi. Xe rồi gì à? Lão cả này đi ở mà đây đâu à? Cái này đâu đấy? Chỗ cả lão cả này đi ở thằng lùm mới chơi luôn nào này nè? Mình là đi ở đâu để chơi chơi nè? Thằng bé chỗ tì đại à mình à ở đây sao lùm chơi? À xe đang mới xíu lùm xuống đi. Tì đại à qua đây ở đây sao cáu lùm khỏi đi? Lão cả mà, ở đây chơi chơi, ở xem đám miếng chơi xí là, bảo khó là lấy bia. Chỗ được cái bé ở đây sao phiền vậy đó? Tí đại ở cô này mới ra rồi, ở đây sao cáu lụm miếng này ở đây chơi? Chỗ này tôi đâu tự mình này bảo nào, lâu quá mà chơi vu. Thì cái sao chỗ đó tự ý chơi chơi? Thì cái sao chỗ tia mà phiền vậy? Các bia gì tiền xem bia bà? Chỗ đâu mà lấy lụm bia rồi? Các bia gì à lấy? Cáu được sáu sáu nhảy mi. Chán đó. Thì mấy con ngáp phiền cái. Mấy nhà bảo được khu đâu, chỉ chơi bóng này toàn là mấy. Thảo vì mấy mà phê luôn là mấy nhà đâu. À mấy gì đó là, phê gì đó mà bỏ luôn bảo bà đi. Ê, lỡ cả gì mà, tôi đã bảo phí này châu chơi đủ, châu mà giang sáng đủ, ta ná chơi nào mua mà xí đủ, mà ná lô quên đô mua xí đủ nè, đồ khô gáo chơi đủ. Còn trên đây mà gáo này đủ rồi, áo đen chả rồi, à xe đen mà xí vũ lô số này nè. Thảo vì mấy lưu phê lưu nhà này à rồi, ấy là áo đen chả rồi mà thêm vũ. Xuôi mà xin nguyên mà xin ra, xa rú không thể mà xin ra ở áo đánh trả lời ở bên trái. Lỡ cả mà thì lô lưu lì ở đâu mà nhá lời quá. Cô trên thầy mà cao mẹ này, máu mà giang sáng này tù lì à. Xuôi xin nguyên xin, xa rú không thể xin, thay đánh giá chi để phía tỏa trả lời bó quá. Thả xôi lưu phía lưu nhà này em nhé mà, thay đánh giá phía bộ đoàn này, xuôi đi nguyên đi xa rú không thể lưu ra bó. Châu xuôi đi nguyên đi yao xa mẹ bia. Lỡ cả mà lưu nhà lưu phía này nhá chỗ của áo đen giá luôn miền này đủ rồi, nhà tôi thèm nhà là gì mày? Chỗ cả áo đen sao mà phía trên mu, anh thèm đen sao về phía trên này luôn, lấy nãy sọ biểu số này à? Các bị gì cả này, tao bảo cháu sao xí mua bài đi. Chẳng đã, chẳng đã, ngã thế này đây mày, mấy em bảo được khổ lắm à, chỉ chơi biểu này rồi mà bà la. Hậu bảo mà là các bị gì à? Tới hậu đã bảo quá, mấy em xây thế mà phía mình này chẳng đã chơi vào rồi mấy số này xây thế phía bọn này vậy? Đi lô xây đàm yếu phía bỏ này ví rồi, mà phía này nà bà mà mới xí rõ vũ. Lô cả mà ao miếng mô rạ, mà phía mình này lâu sau mấy xoay xây đàm yếu xí vô về lô rê. Lô đô mẹ mẹ, chán tà chơi hoa chế này lô tà ao này chá rê. Đà vì mẹ, mà phía mình này chán tà yà mấy xoay xây đàm phía bỏ mà là vũ. Đà chào mà đô đà chá vũ lô á bì á mẹo bì bà rê. Các bì á chì yà xa chào, chán tà lê lô mẹ xây đà chó bì rô. Đà xôn chán tà chơi hoa rê tù, mà phía phía chú xa mẹ phía lô bì bà rê. Thì gà các bí giá gì à lê, chán tạo ủ nhỏ bí rõ dô tế bí bà rì. Các bí giá gì, bà lúc đã lê bí ạ. Mình hẹn khai mà rê xây thảo lê giá lô, ủ nhỏ bí rõ dô tế bí rõ bà quá. Lỡ cả mà, khai mà rê xây thảo lê giá vô cao nàm xì vô. Thì đô xây thảo mẹ ổ lê, ta mẹ lưu rê mà thả nàm ổ. Khai mà rê xây thảo xì rê tù rê à, gô phía chèn nào nê xì làm nhà sao bí rõ, xoay lông nào vô rì à bí nè tì sao này nè. Bà xây đàm chả về nè, cô sao mày làm ở sông thi học sau này nè lụp phía bà đi. Thì lũ này chán đã lên, anh nè xa bì rồi, chán đã chơi qua mẹ đôi yêu ta, nè nhà mà biết sinh ra đồ đi bà đi. Thì khá tui xây đàm xí đệ, chán đã chơi qua mẹ yêu chăm nhá, bố mô bì rồi khai mà lụ là bà đi. Thì đá yà cô bà chạy nè, biết tên nạp phía đệ nè xa bì, thì đá lê cháu mà lạ bà u. Chán đã lê, khẽ nè bố đu yế xoay chen đá cô vát nà thông nà chào. Phong chi cháu là yếu lý xí đệ, bà chí xí đá yếu thả mà, tên yêu kê vũ bà đi.
Dajau, tidak utri hari ma. Tuma ye pondu segune masa isuan nengah bari. Nih ya si jalan emya, tidak ye pondu bujika ale, tapi pih pih bian lawari. Di bujika o tidak mende yala sang bian o, di iya kani tukah ya barome. Kapi ya ji ale, tu ye pondu bujika o layau ji suyo. Hey Chana, mih ya segu pondu a, ada wene helu cimo mari. Pongji jang nama pejari, aw mone mienu ale. ฉันตายเลยยาวจีบวานยังสิ่งนี้ไปเลยตีดามีเลยนี่แต่เลยไม่รู้ที่นี่ไปเลยฉันตาตีได้ปงดูปีกเขาลงแม่เมียนูแล้วเจ้าเขาเอามาทับอีกรอบไปเลยอาเชื่อใจเลยฉันตาพงศ์ยิ่งจังนามยาวันวันไปรอนับอย่างเจ้าไปเลยแต่นี่มาโรฉันตาตีได้ด้วยนี่จะเขียนเป็นจีเอามาทายมีสาจันนี่เลยใช่ไหมฉันตาลูกขอรับจังเลยจีได้รอมาเมียนเลยไม่ตีได้เอาด้วยยาไปเลยตีได้ เนี่ยเอาอะไรน้อลูกไม่รู้ตีได้เลยเขียนเป็นจีเอาชาวเลนเอาไปเอ้ยมามีรูมีอะไรตัวเราไม่ตีเอาคู่ท้าล่ะล่ะลูกสูบีฉันได้เนี่ยนี่มาเจ้าเจ้าลีทายมาเลยฉันได้เลยตีได้เมียนเอาเงี้ยมาจีสูนี่เลยอ่ะงั้นเมียนเอาว่าพี่ลูกเราที่ใส่จีนี่อะไรฉันได้งั้นมันนี่จะโดนบุลูกเปล่าหรอฉันได้เปลี่ยนตรงตรงเนี่ยมันมีอะไรจ้าลูกเอาเจ้าชาวเยอะจีนี่ได้ว่าตีได้ปีเราเนี่ยงั้นเปลี่ยนเสียชีเลย พาพี่ออกมาดูเราของฉันได้งานที่มีวันนี้ทอดตัวเราไหมเนี่ยเราเสียเชื่อที่นี่ที่สาวเนี่ยมีวันนี้ทอดตัวพี่ด้วยฉันต้องจูซ่าไหมในนู้นสวยมีตัวไต้หวันเนี่ยเอาเดินสาวลูกเปล่ามาแข่งเชื่อวันที่เดินสาวพี่เจนเนี่ยฉันต้องมาไปนี่สิวเปล่าไงไหมอะไรอีกคำว่าในนี้งานเนี่ยเสียเดินเชื่อตัวมาลูกเปล่าเลยอ่ะตีด่าลูกไม่เอาตัวพี่ถ้าส่วนในนี้งานเนี่ยใครเอามาบ่ ไงเช่นเนี่ยมาจะมีโอจีเวชันได้มาตัวลูกมาเชื่อหรือมาเชื่อหรือตีด้างาส่งเชื่อไปบีทีมีมาเป็นนี่เนี่ยมาลูกฉันได้เชื่อมาไม่เข้าพงศ์จังตาบัวอุ้งส่งไปหรอกล็อกกาจีเดียวเวียไหมฉันได้จอยว่าบัวจะจูซ่าไหมอารุตันนี่เนี่ยมาเป็นส่งเชื่อมาบ้ามาดูยาเรียดีมาเนี่ยงาตรียานี่บ้าไม่สวยฉันได้สกัดส่งนั่นเองตีด้าไอ้วันเสาร์เดียวมีวันมีมาไม่ยิ่งมีสิจ้าละบารี มึงว่าเนี่ยตีด้างาเสกมาเก้าพี่ยังมาเลิกบ้านเนี่ยเนี่ยงาตรียาเลยใช่ไหมงาเสกกูเนี่ยเนี่ยปองดูปีกเขาสวยทารีอะไรปีกเขาเลยเนี่ยตัวอเมริกาเลยสองปีแกไหมเนี่ยเนี่ยงาตัวอยู่แล้วไม่รู้สึกอ่ะพงศ์ยิ่งจังไปอบีทอดตัวไปเลยขนาดจ้ารอฉันตาเปียยาวลาวีตุยเอ๋อเลยเทมาเลยตีด้าเอ๋อปองดูปีกเขาปลาลาไปเลยตีด้าตัวมาเอ๋อปองดูปีกเขาแต่งตัวอบเชียบีรอเนี่ยงาเอ๋อปองมันมีอะไรเนี่ย ถ้าแค่ดูเอาสวยหน่อยเนี่ยน้องรูปเยอะหรอฉันตาเลยเขาเนี่ยวิไงเสกูเรียมาเนี่ยมีอะไรสิ่งนี้สุดเราจะมีมาหูล้าลูกไม่ไหวเลยชาวมาเลยฉันตาเอ้เนี่ยสวยไปเลยปองเลยแต่ตาลงได้หน้าไม่รูปเยอะก็เช่นนี้มาจะอยู่ได้ยังป่วยไปทั้งวันเลยทวิไม่เนี่ยงาเสกไม่ชอบเอาเลยงาอยากจะมาตีได้ปลุกแค่แค่มีอยู่มาสู้ยินสั่งเยอะเลยงาตัวเสกมาปูเนี่ยเนี่ยงาพลาวเว่ย ฉันตาลายตันนี่มาเนี่ยผมมาดูดูอย่างอะไรชาวบ้านไหมงานงูเจ้าหน้าไปดีเลยฉันตาเอ้ตัวเราไม่สูบอยู่แต่ตอนนี้ยังเนี่ยเปล่าเลยอ่ะฉันตาเลยตีได้เล่นเผาเด็ดเด็ดสกัยมีอยู่ในบ้านตีได้ขนาดนี้ในบ้านเนี่ยเมียหนาวน้องสาวนี่เนี่ยจะว่าจีจีวิ่งเสียวมาไม่ได้เพียงแค่ทีมีวันนี้ทอดตัวเรามาว่าลูกจำมาไหมพงศ์จีเจ้าหน้าเนี่ยคอนเฟิร์มจังดูเลยเลยนี่ก็สวยชาวบ้านอยู่แต่อุ่นเนี่ยแต่อุ่น มีลงจีสองจีนี่จะไปเลยขณะจะมาคอนเฟิร์มจังดูเลยอ่ะพงศ์จีจังได้แล้วกันนี่ช่องทับบูดไปเป็นไรสิมาเว้ตัวนั้นกันนี่ไม่มาว่าจีเดียวอยากลาไปหรอกเฮ้ลูซี่นี่ไม่ไรล่ะพามาหูเดียวพงศ์จีจังได้เอาเดินสาวเก่าเนี่ยมาลาไปหรอกจอดท่านี่อะไรล่ะเฮ้เนี่ยไม่ใช่หรอกมีป้ามีหนาวโอ้ไม่ต้องเดียวเก่ามาลาแสนลูซูกาตีได้ยังสบายอยู่สั่งซวยไปหรอกขอตัวไปเลยใช่ใช่เนี่ยไม่มาจีอะไร ที่เราเนี่ยอาเมียดีเว้ฉันตาเผาเล่บีรอกอันนู้นแล้วเนี่ยช่วยคนไหนเด็กก็เนี่ยเนี่ยงานตัวมีเนี่ยตู้ลูกหลานแต่ลูกหลานเนี่ยมาสี่เดียวภาษาเนี่ยงานตัวมีเนี่ยพนักเดียวเราเว้ยในลูกหลานที่เกี่ยวเนี่ยนู้นยังเสียเราหลานแต่เขาไม่รู้ใจมาวันนี้ฉันตาเลยไม่มาจีเอสเขาไม่ต้องเปลี่ยนในเมื่อสิ่งนี้ไปเลยที่เขาตีด่าเลยฉันตาดีลูกมาเปลี่ยนวันในมามีเอ๋ตัวมีอยู่แต่ตีตาไหลบ้าลูกจำมาไหมที่เขาไม่มาว่าจีอาข้าเท่า
你也不知道被他啥，地老党太远了呀的啦，爸妈后代搞那不得味道，还没有让阿看的样子啦。你有你一片的对面味道，对大看也没路，这毛病嘛的。钱大伯来来味道，嘿，有么事的搞？你闹的这伢子明年对，怕那臭味道把所有也灭没。俺也怕那爸妈会不会对伢子老，而且还叫表叔话的。没嘛子，这老奶奶叫，碰见江南面的过一面要洗了味。 万万只手脚巴哩，钱大阿嘞，些老人家，这古龙这啥啥都愿意巴哩。看那家巴罗，乌不生乌南的亚要来不着，把皮罗来的干嘛子路明明呀？没嘛子呀嘞？乌不生路也讲话讲那不，俺路来呢，血管内部讲你嘞，这皮罗嘛也都没有，没有说味道，偏是一部都讲你嘞。都来这皮罗嘛也都没，都得拉单的啦。乌生们身上几把路表示了，乌不生几乌南的亚嘞？ 没嘛子也是靠南昌比较那嘎边个，多把味的嘎嘛子，第一讲就收妈妈买路收皮，碰见江南的要过，这龙都要开嘛的。这龙要是来的嘎嘛，无奈的呀嘞。嘿个，老百姓，江南的卡叫老的卡，没嘛别西的拉路没面嘛的。钱大阿罗，都要比我们别西的路没听明白哦。碰见江南的公费想独立路，先你吃看见啊，拍下好来的嘛来嘛吧。 别撇钱来么？洗下脚，这白肉嘛，别么洗吧，我撇下路撇来呀。我不是伢嘞，哥别哥为么看伢来讲，对白肉收不着，碰见么比大嗦，见龙内的选选一把的，见龙内也一样的，没嘛别洗的拉收不着，明明呀呀。钱大拿见龙内为孬，真没看不着，这白肉嘛别么洗吧，撇下路收着嘛的。无奈的呀嘞，钱大也撇着，龙内多大脱不着。 哥别哥为么看门呢？表年那个，对白肉收皮，修他的地老嘛阿们呐，这龙呢吃饱面耍钱那把的。钱大爷为孬，我们几家的地大阿罗，都冇出街那里，谁家面也来干的，用他不着就在意呢。钱大我们一把呢，钱大我们一把呢，行路我有味道长么嘛的。钱大嘞，对路苗把拿钱的来吃呢，都冇别么是五路看啥的呀把的。吃钱是啦，别收呢。 可把我妈现在吃的都阿了，别西立马撇巴的。那时候嘛，罗钱大嘞，身上身前那一双内下的，多碰见乌南的亚来吃着，当围绕没人来闹呗，没把我来家多巴着嘞。第一看嘛呗，看你爸的没有撇钱也没，对那有他的碰见乌南的亚来，想那钱我也塞来巴的。钱大嘞，碰见江大面，江北多靠那家巴的。对了嘞，谁个面都买千万把都靠上多家巴着嘞。 钱大阿罗，对待老早有机会，这种都要双向多的路，看啥你给一把的。好个吧，哥们，手机版钱大阿罗的，我都是来阿爸你带我罗，今天阿妈给大家拿款币吧。阿爸你带我来，再来点稍微多买些大奖。Subscribe 那边，扫描阿爸那头加把网络标价以内，老实来把的，结束我们阿姨的骂的，哥们。